Comment commencer la pose d'un revêtement de sol vinyle? Vous aurez besoin des éléments suivants: un couteau concave, une fausse équerre ou un mètre pliant, une calculatrice, un mètre ruban, un crayon et des gants. Vous avez opté pour un sol en vinyle et vous souhaitez le poser vous-même? Nous serons ravis de vous aider à démarrer et de vous montrer les démarches à suivre pas à pas. Mesurez la largeur de votre pièce et divisez ce nombre par la largeur d'une lame. Vous savez maintenant de combien de rangées complètes vous aurez besoin. Tracez un repère sur le mur au niveau duquel vous placerez votre dernière lame entière. Les centimètres restants, que vous ne pourrez pas combler avec une lame entière, peuvent être répartis sur 2 lames à utiliser sur les côtés du sol. Assurez-vous que la dernière rangée de lames présente une largeur d'au moins 5 cm lors de la finalisation de la pose. Vous pouvez maintenant poser votre sous-couche. Si vous ne savez pas comment, regardez notre vidéo « Comment préparer votre sous-couche ». Après avoir posé la sous-couche, vous pouvez sortir les lames de l'emballage et mélanger différentes lames provenant de différentes boîtes afin d'éviter d'avoir trop de motifs identiques et de variations de couleurs les uns à côté des autres. Avant de poser les lames, assurez-vous qu'elles sont en bon état. Vous obtiendrez un effet optimal si vous alignez le vinyle avec le mur le plus long, parallèlement à l'incidence de la lumière. Veillez à ce que les joints d'extrémité de rangées successives ne soient jamais alignés. Cela signifie que vous devez alterner l'alignement des joints d'extrémité. Veillez à ce que les joints courts de vos planches soient toujours décalés d'au moins 30 cm. Cela permettra d'obtenir un meilleur effet visuel. Vu qu'un mur n'est pratiquement jamais droit, il est préférable de ne pas poser votre première lame au ras d'un mur. Insérez la première lame de la deuxième rangée dans la première lame de la première rangée. Soulevez la lame à un angle de 20 à 30 degrés et remuez-la légèrement de bas en haut en exerçant une certaine pression vers l'avant. Les lames s'emboîteront automatiquement. N'oubliez pas de décaler les assemblages en bout d'au moins 30 cm. Faites ensuite glisser la troisième lame pour l'emboîter à l'horizontale. Soulevez légèrement la lame à poser en plaçant votre main en dessous. Abaissez délicatement le joint court à l'aide du pouce en partant du coin interne vers l'extérieur. C'est aussi facile que ça. Une fois que 3 rangées complètes ont été posées, vous pouvez travailler au-dessus des planches que vous venez de poser. Cela vous facilitera la tâche. Vérifiez si les joints sont bien emboîtés. Appuyez dessus avec le pouce pour vous en assurer. Revenez ensuite au mur pour y poser la première rangée de lames. Mesurez l'espace qui reste entre le sol et le mur et tracez un repère sur vos lames pour indiquer la distance appropriée. Astuce de pro: pour simplifier la prise de mesure, mettez une nouvelle rangée de planches juste au-dessus de la dernière rangée. Vous pouvez maintenant marquer avec précision la distance nécessaire à l'aide d'une chute de planche. Astuce de pro: prévoyez toujours un espace d'environ 5 mm entre la planche et le mur. Cela donnera à votre sol la place dont il a besoin pour se dilater. En dernier lieu, vous pouvez finir la pose avec des lames plus étroites. Un mur n'est pas tout à fait droit. Mesurez la déviation à l'aide d'une fausse équerre et transférez la mesure en la dessinant sur votre planche en vinyle. Découpez la forme dont vous avez besoin et encliquetez la planche dans l'avant-dernière rangée. Vous avez terminé. Votre pièce est à présent ornée d'un magnifique sol en vinyle. Besoin d'autres conseils? Jetez un coup d'œil aux autres tutoriels de Quick Step.